Amal yang dilakukan oleh aneuk itu adalah amal orang tua. Geupeugah di dalam bab faedah meukawen. Salah satu daripada faedah meukawen yaitu untuk meutamah amai. Kiban cara meutamah amai? Deungon sabab na aneuk. Deungon sabab na aneuk, kiban cara jeuet keu amal geutanyoe? Karena amal yang dilakukan oleh aneuk nyan adalah saban dengan amal yang dilakukan oleh orang tua. Maka sangat beruntung mi dan ayah apabila geutanyoe na aneuk nyang saleh. Apabila na aneuk nyang ipeubuet suroh ipeujiôh teugah, nyan sangat-sangat beruntung. Pakon sangat beruntung? Walaupun geutanyoe ka tawoe u alam barzakh, walaupun geutanyoe ka na idéh di dalam kubu, segala sesuatu kebaikan dan ibadat yang dilakukan oleh aneuk geutanyoe saban lagée geutanyoe lakukan.